Karbenglong Dancing Star Season 5 laban Karbenglong Kids Star Season 2 Dipu Club along semi-final kacepatepo. Keruni Benjingka Auto Association ningkaning korapa silver jubilee katalonpon. Keruni Benjingka Auto Association ningkaning korapa silver jubilee katalonpon. Nijang Karbenglong lakha Troxicopli MEC constituency kaparo Keruni Benjingka Auto Association natu kacepaduk penajok Auto Association sengpon laben peningan ke indeng korapo ruptalin sengkan kepleng ponalong kijeng siangdung lama kapang jarpon lake Keruni Auto Association maipu rajuing ti ahinpen labang sabhit ningkaning korapo ruptalin sengkan kepleng ahim ketok inthanbon labang sabhit rada mai Pialo, my Japan Pupon, Jenka Auto Association Maipu Himari Crew, Lapenal Visar Poman Pengpen Himari Dira, Rong Sar Chengbong, Protection Ranger West Karbenglong Sikari Inki, Gas Central Committee Secretary Babul Tongpi, Korean Crew, Karbianglong, Labor Union Kalu Secretary, Lapen Raja Crew President Gas Keruni Branch, Adum Chetong Nupe, Mayalong RD2, Lamte Thandunpe, Mayardi Chipidunente. Laban ong dong auto kate waratung cetong durunti laban alang litum kaning jipan alam thele adrixen Keruni Benjingka si nilitum combine si ningkan ko rapo kecok pen si nilitum Keruni Benjingka si patir ponsi laswa program pang denglo lasita West Karbianglong ane Hamren Boithalangsu Rajagao Dengra langsu Doyung Carali Jiregending anta nang kileji angring dulu birta ke dul bom lo non bangkon bang member dona nilitum jengkha pen Keruni an ke nilitum bang pharoi siana member dulu dak kita pupen jengkha pen Boithalang supen angton pen pupen bang pharoi si bana chitong doni pusia adu eta license pine do thai lage nilitum bari ma tum ke do thailo non akimi non new join na tum bang ke Norok hafta ingro fansi na join duna tumke non si proses bomlang aku la tum han ke nili tumbang ke non mat ke license abe masi la tum han ke ben sibilo license learner bang beti ke nili tumke la bang chance ke Karbenglong Dancing Star Season 5 laban Karbenglong Kids Star Season 2 Dipu Club along semi-final kacepatepo. Pai ko ni pai thongke pani por pai kreise por pen cheng ponsi mo matum phan kacepate padu pondo labin kacepate abang phiatum bang phoke pan cepate du KAMDS President hin pen pachinielam thilaki pini mom cha hin pen bang phoke plaswang bong chepalong du na bang inkoi la pen kitsanat pen bang thongke prapo laswang bong bang koyan final round along chepon Final round alongan chipali dun pen la somai listen pen pachun pondo pusi KMDS President hin pen pachini la pen final long anong e kelong ponjilaki tangka suri phoke first runners adun thu suri plikep second runners la pen adun thu suri inkora pho la pen kids atuma phan suri inkora pho adun thu suri kre pho la pen suri ke la pen alang li siye machor kache teron pia phat choro pajerpo tangte alang likaning jelam thile arjupanik sena Dipu Peneraskin be report Northeast Bay News Nelila KMDS Karbianglong Moms Dancing Star long Nelia secretary lo lapen Neli methang mata inut pay moms lo Neli somar bahini lo sita me Neli bihek tena ke kan Neli ning hang pik Neli pai Neli po kachipaduk pen lapen non Neli hamsi dun eta menang support pik an Neli Kolkata anta me Neli dun lo DID super moms lo anta me Neli audition pi dun lo lasi hala ta ke thek long banga khai tum ko an no ne apina na tum ka chi support dun alang tum market thek pang boing tung te a hema sor phan ka ching hon mate isi pinanso ka ching hon se roi lasi apiso tum a hema sor tum jong si ke thek ake kan thek do mate ame thanga tum talent do kitun ke dang punon ke kan punon hilun pinon do pulote apina na tum mate ani pi alok hai a hema hum tum sta me support tu nangji mate alang li tum sita me an so se a hem hum matum yong si ching hon dun lo pulote alang li tum ta pa phrang dun po ta pen osomar phan sita me an so se ang song ki rung ponji a phan alang li tum bor i pon po
aka hello thek dun long pen osomar tum non ke bihek pen ta non ke advance pick la si ili tum karbi akhai tum ke apaya po pen jong si pakhang pre plote osomar tum ta me pakhang dun ne la si ni ri bang ke karbiang long pe atum phan an sta me ke thek ason an ke nang che paklang dun ignon nili tum ke MDS hin pen sia platform di pilo dagyong se hai lo hai dun lo plote alang tum yong si DID super moms mate dance divani la hai long ke moms atum ta dun long la si la hai long sa me ka bori dun je phan nili tum ta me contact pi dun ji la si non ke wang aphang ke wang jilang aning kan sta me pining ki dun long le data tum sta me apor chip ik dot nang itu lola nang karbing lo level high dan lo pulang ke national level su kita bukan aja lama ke dam tang ta la son doik lo hedi la son dak pen ke hai puja rong pipi la pen rotna rong hang pi alang li ke hai helang dak contestant lo neli methang neli tum pidun rapet lo kolkata long stame la si alang li tum pen stame neli tum contact ta chibi boy lo yong sil dak pen hai dun nang bor ipidun thap lo te neli tum ponji a hem pen yong si support do lo te neli tum thon dun ji neli tum bor ipidun ji la lo Karbeng lo mom dancing star lap naked dancing star labang so semi final along nalito ke bang pot puro lo sepini bang ke Karbeng lo mom dancing star semi final lo lap naked dancing star lo kado ko ni audition pen invite pon lo bang 50 pen all ku somana bang ke bang 35 kado ko 85 pini cepate content pen abhi just atom pen improve sai si final lang dum kiti hotili dunji bang pugala hello kado ko bang koi bu mom sama ta bang ko lo apu kisana ta bang ko lo kasi kadto ka be bang ticket si itu final la bang ya date fix file itu timang kong sing wai bela kasi pinia bang ke samjen pen si chun pon lo te si bhong ching check abi pin pen si bang so semi final ban ma ke pachun pon lo nang tum la finalist ahun mo la final hai det pen la winner tum pan opine step kideng pason tum choro lo ni tum lalo ni tum Karbeng lo mom dancing start ahin ben ka mathage kai tala pulo final le rok na phi alang le tum han kona ning tu winga dim jong sia atowar do betini tum hada pali dun ji la alang tum han rap dun ji la alang tum han ding pathi dun ji la pen labang so Karbeng lo mom dancing start lo winner ke lage 40000 25000 15000 apo kin dancing start na bang ke lage 25 15 10000 la sin itum long ipon lo labang so lo ke thek dung na cherap dung gela lo ni tum advisor pilo lake ni tum kaching hon nai ni lo ake kachi teron pi si CM sar he machor lo alang li sika do ka be norde prope pen dang lo bidi suri alang li misi labang so program apa te labang so mai ke alang li si na pachun dun lab